Mae yna ganlyniad wedi bod yn rhan ogleddol y prif gylch. A dyma ni, i ni'n edrych ar yr ebolion. Yr ebolion, y dosbarth um, sydd yn epil i'r cesig sydd wedi cael ei arddangos yma. A'r enillydd, Matthew Dixon o ardal Aberaeron gyda Walena y Brenin. Wrth y march Criglwyd y Boas ac allan o Brynfa Princess Royal. A David Oliver gyda fi'n gwmni ag rhaid dweud bod y beirniad Simon Bigley wedi bod yn neud 'i waith yn gyson ac yn yn gryf iawn i benderfyniad yn itha chwim. Gewch chi ddeall yn itha gyflym bod Simon yn licio siarad. Sgwrs efo pob stiward, sgwrs efo pob un o'r cystadleuwyr. Um, wrth i bodd na dwi'n meddwl yn, yn y prif gylch. Ac o'n i'n clywed hefyd bod e'n hoff iawn o roi gair i bob un sydd wedi cystadlu. Gair o gyngor. Ie, yeah, wrth gwrs mae o'n mynd lawr wrth iddo fo um, cyflwyno'r rhosglymau, mae o'n cael uh, sgwrs bach efo pawb. Um, so, uh, ddim yn just diolch yn fawr, dyma'r rhosglwm, mae yna rhyw sgwrs. Ac uh, mae pobl yn... Simon yn person sy'n licio bobl, pobl to. Mae o'n gymdeitha gymdeithasol iawn ac, ie, uh, yeah. Gweld, mynd i cael chat wan. Wrth i fodd. Ac yn dangos parch hefyd at y rheini sy 'di ymdrechu i gystadlu. Mae'n gwbod ta le wyt ti ar y linell, wyt ti yma, a mae'n rhoi gwerthfawrogiad i'r parch maen nhw'n dangos i'r gystadleuaeth ag i'r digwyddiad. Yn union, a, a trio dod â bach o'r hwyl yn ôl i, i, i fyd y dangos, ta. Dim, dyn ni yma i, i, i mwynhau yn ogystal â cystadlu. The results, therefore, for Class 88, the Colt Foal in the Welsh Cob Section D, first prize going to exhibit 1097. Matthew Dixon with Welena Brenin. Second prize going to exhibit 1106, Rebecca Warner with Willow Vale Rebels Romance. Third prize going to exhibit number 1104, Lee Smith with Green Wing Hooch. Wel, ar ôl tipyn o bwyso a mesur, mae'r penderfyniad yn derfynol a sy'm amheuaeth bellach. Mae Walena yr Brenin sydd yn ennill yr ebol llwyddiannus yn yr adran dy gyda'r cobiau Cymreig. Llongyfarchiadau mowr iawn i Matthew Dixon. Matthew Dixon o Ochrau Geredigion, dyma'r tro cynta i ti ennill y Sioe Frenhinol. Wyt ti'n gallu rhoi e mewn i geiriau? Uh, dim byd ar teledu sa'n credu ar hyn o bryd rhwng eilad. A, i, twad, ni wedi dangos fan hyn ers y 60s rhwng fi a hen boi, so a just pleasure i fod ma ennill. Oh. Sa'n gwybod, fi ffili dweud fwy na ni, sorry. Ti'n ffili credu fe, wyt ti? Fi'n cofio, wedes ti wrtho fi just nawr, o ti'n gweud, always the bridesmaid, never the bride. Wel, heddi mi wyt ti'n bride, my boy. A lan i ôl dress gwyn, de. Oedd i dad ar ochrau'r cylch fan hyn? Oedd e, mae fe lawr o bwys yr NFU Mutual yn watcho. Oedd e'n gweithio ti beth i wneud? O, fel, fel arfer, mae'n gweud, gloiach, gloiach, sloa lawr, sloa lawr. A mae'r un bach fan hyn eisiau siarad yn ei fyd. Beth yw'r gobeithion gyda'r ebol ma nawr? Wel, fi wedi werthu ei fenyw lan yn Lloegr, ond gobeithio gael cwpl o sioes lleol yn Ceredigion i benni off y blwyddyn. Arbennig. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Diolch, diolch yn fawr.